فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. حسبك. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئناكم كما خلقناكم أول مرة. لقد جئتمونا. لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم ألن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. حسبك. ابدأ قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده. حفظهما وهو العلي العظيم. حسبك. Donc, o ga ri ku be ni tenka kundu sasa, a su buten xawo, ya xanjini cigi ya xonŋa. Alla ga na ken do mandi o danŋa, bawono, xoro muɲan ku, o xoxono ɲani, donc, sasa kundu, o ni digamen kinni, o axini ɲa, ku be ni ga ri o xirinde ke ɲumu, o di ko mantengeni golle ke. Kuro ina nuxurun kulla xodanŋa golle ke, o ga noxonŋa, o ga yaxa kitte moxon be harsa, bawono, i te hadamaren men gebe ne ti axini ɲa, المرء قليل بنفسه وكثير بإخوانه. Tere su ga ye an baane, an do xaɲani, xa soronŋa kafanŋa ta an goxono. Donc, ken katta ɲana fosu, haqlen kara, gollen kara, fo fosu. Donc, sere baane ran telle, xo i me ga tu moxo kebe. Donc, ken de manga Alla ga no ko me no toxo me danŋa. O yi digamen kinni o axi ɲani, ustaz ɲani, Nuhu Dukure, a ni ke golle noxo ɲa xaramunde na ɲani, a ga yelle ngara, ken de manga nuxurun kulla ku be ga maxa katte golle ke, a no dematey, o sumu na faga bakke, inshallah. Nuhu, تفضل مشكورا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تبارك وتعالى a wa ti ga na o mamana. Sago wa salin faren maxa yi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ken dangi fale ikhwani. Dareya lemunun danŋa. Lemunu be ga Qur'ani xara. Ga Qur'ani tanga. Dareya danŋa kota be gi kaninŋa. Imani di famini geri bok bakka duwa Qur'ani tanga. Wallahi, bagandi ya maxa, alhamdulillah. Dare wollin xadanŋa, sarano, i yaxarno, i hunŋa. Ku be ni ga biren, ya Rabbi. Alla ga ni dalla do kane. Ku be ni ga fati, Alla ga ni nema. Ken na ki fale fani. Qur'an, kitabe yani, a me me dan taxarin xa. Ken na ɲa sere su tuwaxu na Qur'an, kitabe yani, a me me dan taxarini. Ke kuma, ikhwani ni ŋa kini ku. Ila digame go sembi ŋa nanti ken kamaya. Bawni ndi suwana walla bare kamaya. Ilo ga i Dakaru, xaranda kene gi ga yere ŋirini kuɲi. Ŋotu daran xarangere kebe. A hanke an ga ti ni ŋille meli sila ina na Qur'an xara. Daranŋa. Wallahi, alle me ti ga xaranŋa kebe xaranŋa. Usayni ku ga tampiye be ya. Xarantu tunanga be birano xonŋa. Nkenne birano xonŋa. Qurabata 7 sinin. Nga daranŋa nga xaranŋundini. Wallahi, bina an ga daranŋa nga xaranŋundini. Nema be ga yi, tenkuntaxu be ga yi. Allah subhanahu wa ta'ala banan. Andu xo sere be ga na ɲi an ga xaranŋu derse an ga na buga na ka xakanŋa. Sere be an ga Qur'ani ya noxunŋa. An toronŋa bada Qur'ani ga koŋine. Abara ɲa ko nga donden kat kitabe ɲa. Ya dan ken do sere nan bana ba sere be ga bedda ɲa, sere be ga sella ɲa ba. Wallahi, limanan ka ko awo kitene dara ke noxunŋa. Allah ta kitin na kusu dara ke falle. Awre ko natin kaga dara ke a publicité ne. Ay dara ke publicité ne ngan ke ran ko mo. Dom ko an ko no. Am lo ko ri sigi ke be ko ba. Dara ke ba no sigi. Ona na usani ku ta pebe. Xalatu idangaya. Ando ran ke lemme ke be angar riti. An lemme ke be angar riti. An ritiya. Sababu danŋa ya, an da xorol ti tiyen noxu ɲa, katen noxu ŋa. Lakin Usayni ku da xorol kan noxu ti jikku noxu ŋa, a do sondo mina noro, a do haqle noxu ŋa. Girante banono. An xallen kempe duna, i kun xallen kempe laxaraya. Walidhalika, xaralle me be ga maxa, an xo an lemme ɲa. Bana nan jikku ɲaroney. Ke kunŋa, o na tu nanti Usayni ŋa i tere kille ŋere daranŋa moxo be ga xaranŋundini. A do xaranŋa ti dubante. Banu, darni kati banu moxo be, yewni giri 3 heures du matin ɲa. Yewni na giri 4 heures du matin. I ga lemunu xaranŋundini. Nan daga wor ma fajiri. Salama de gana ɲa. I da wi da kay ko falmani. 8, 4, 8 heures, 8 heures 30. Ken xo kumba. An na giri. Yewni na kippe lemunu batiya. Lemunu nari ina wanki, kubene gan xawa, yani poroxo go, kunna wanki. Fil ghalib, suran sigi do kumba te i wankini, parce que ran dula bandini. Dara ke an ga na lemunu gori. Ken ko na dara ke labante ɲa. Xaw dara ŋa a wat fana ŋa kebe ba. Ken ni a waga. Ko xan wori lemine waga ga yer. Ante. Lemine ŋa na ya ga na mexi. Dara ŋa na ya mexi dengani. Andi no ko walla ngi walla ga du ko kutana parce que waga ɲaniya, mexe ɲaniya. Xa alhamdulillah, xaten ku ken noxuwa. Xatin dulle ɲa ba, xalifa ya dulle giya. Xa lemine ŋa Alla nti ɲaana xo an ga n kan moxo be, abadan. Xo tunŋaranka, wa ŋa na tunŋaranka xo moxo be, an ga noxu, an ga tunŋaranka o ke ya. A ra nti ɲaana xo an kan moxo. Lemunu ku xa ra nti ɲaana mi ga li, o ga nti i ga i kan moxo, i na ɲa kundu ɲa. Xa na ti dulle ken ti ya. Alhamdulillah. Ken ku ŋo na jogiro, alhala ke bate a ga ni, i ga na xaranŋunde jogina 3 heures, wala 4 heures ni, 8 heures 30 ni, katta 9 heures ni, xaranŋe na joppe xadi. Xaranŋe na joppe, xaranŋe na joppe dimma be, a na kote katta 11 heures, 11 heures 30, hastani na ɲa. Inda haste yani tel xexe ya ba, xen kote xadi de, marum. Lemunu ku do Usayni ku a baga taxun xadi. I ga xaranŋa. Nan daga wara ma 1 heure, 13 heures. I ga xaranŋa bane. Lemunu ɲogo i no ma in tangana, Usayni terinkana. Usayni ke ba terinkane bana ba ay. Usayni ŋa a ri na xa lemunu yogo ni no ngi xaranŋundi. Usayni yogo ra ɲa na tan naxte lemine ga da yorinda, wala tan pille, wala tan tikke ga da yorinda. Ngi xaranŋundini. Tay go ɲaana, nkende Usayni ku be ga xaranŋundini, i fa yeri yit. Ante la na xaranŋundi, an na xaranŋundi, ba tiri ŋa ra laga. Manga tambi, lemunu tambi. I haqulu xa nta bana. I haqulu, wallahi nta bana. Yogo no an wurundi da ta xalas, an na kine. Yo xayri ŋa na xaranŋundi da tani man me. Kura na kata famu. A na ri, a na ri an ga xaranŋundini. Surtout xaralle kurumba. Parce que fi galibi, o sorin ka o lemine ni sindara ŋa do manne. Talli xaraba, a na loxo sebe ga ken ko. Indama lemine ni dara ɲa ku do manne ban, banda kun kasbo. Ngem kirin dara, ke bonni maxa. Alaysa kadhalik? On ke kamma. Lakin alhara bet ken, an ga ni xasin na tin pay ga kere mer tinya ku do manne. Ani nafa duna, ani nafa lahara. Xaran kar falle an ga na Fatiha. Allah subhanahu wa ta'ala wa kere me ɲaana sababu ga simen tanga. A ga duwa ŋa tanga. O na misale daga, sorori i xara yere. I fabani woni lenko tanga, i nan taxu, i na ti i ro mu pay baka, est-ce que Allah a walla ɲingi daga ba? La. Lakin a baraje bi idnillah a jofiya. Wallahu subhanahu wa ta'ala ya ke baraje Allah ga da duman. Ke ku Usayni ku i do lemu ku gile kundwa. Ke mba nan ba i ga ku xaranŋe ba, ay. Lemunu ku ni organiser na mi ga kan, mi ga jox. Lemunu yogo de xani mun sax. Alfa, ku be ga sax fi galibi na kunna daga duran noxuwa. I na wase, ku be ga kan kadi, i na wase déranger. Daran xaranŋundi kitte ŋa kiya kamma ya. Kadhalika, 13 heures ŋa na ri, presque 5 heures ni, i na xaranŋen jox xadi ŋa. Daran ŋa ban moxo be. Na watu 5 heures, na daga wara 9 heures, yani, 21 heures, xaranŋe yan ke suwa. An ke kiti madrasa ma, ke yani, ke daga yeli ŋa madrasa ŋa. Ngari ni xaran kitte be, an ko ke tumante yagen. Xay ngana grâce ke mutan. Parce que dara ŋa nga bot dara ŋa sino ku ɲeri be. Seren ŋa an xenxene, xenxo be an ga tunanti an xenxene. An do xenxa ko siɲana bara. An da xenxa ko siɲana. Gangu di legar tebe gi maxaya. Lemunu ku beri bogu, tare xadanga. Tare xadanga kota be xayr Qur'an tanga. Tare xadanga kota be fanqe. Nanti xafaga Allah kitabe ya tangana, xala tan xadi jimu, alhamdulillah. Tare xasara non danga, saranu kubeni. Iyagen, xageni gudani nga, il bagdu, il xa, latal bagdu, na xafat bagdu. Kudo xaran xara. Wallah, lemana tel xara. Nande Qur'an tanga. Amumante, asinonte. Lakin sere su ke kota mulla. Lemunu be ga Qur'an ke tanga. Yogo na ti lemme ɲaani men. Yogo na ti xoxone lemme ɲaani. Yogo na ti ngiri lemme ɲaani. Yogo na ti men jange lemme ɲaani. I ga du dambi de ga du tinto lemmaxu. Kat lemme ke. Ndo lemme ke ga tinto moxo be. Qur'an samu taw mbay. Tare xadang lemnuwa. Ken kunga xagar Qur'an, xagar xotte sukara. Xana jubgan kapte. Ɲamarte fi Allah gar xa ɲamari. Abagadi ya maxaya. Kebe fi be Allah ga xa gabe. Lemnu xana to bakke. Woni ni nga munden kat xaya. A woti lemu nga i gari, I giri dara ŋa i kundo banda ku ɲandi. Lemine do banda ku meri. Lemine ŋa a ga Usayi noxo ŋa muk hatiyan kullu. Innama gana daga an ke hinnanta ku be an ga ba nayi. An ga ti doni duya. An ga yiganden kinney. Awa an ga na bewundi. Lemine ŋa na daga bewu keta. Tanke ko be ga yimbe ŋa mungunde ya. Dimma be a ga lemine ke bagu duga. A ga tintanga, maxa xanne tunde xasange. Bure ya xasa an ko te xarange. Maxa ni an ga tinan na duna fini ku, portable de kota na kun kine, ay, ama baktina. Qur'ana ra hammi ngana hammi kiyatinga. Ma kota ga yimbe ga dubaga. Amma wala lemu ko be gana boguta, sarano kuni bonondi. I gana tele men ɲino kusa, lemme yana Alquran tanga men. Lemme yana, masha Allah, ke ani dara ɲamen, wati ke ke men, i Alquran tanga. Kundu anta, yin ke ko. An ke gana tun Alquran tanga, ke ma Qur'an bugi yimme. Qur'an bugi yimme keta, bawde an ko soro ɲa ke. Idan kembe, innama alhala ngan kebe ken niya an na muro lemine kiya. Lemine ke an na sere sere ga debe ke noxo ŋa, an ga duna tara Qur'an danga. An na daga dono xaranga tugana. An ga na yaron meda sabe xa. Ke meda sa tuwani. Gandi ŋa Louga meda sa ŋa, Louga ko ŋere. Lemine nga na Qur'an tanga, ma wara an daga noxo ko Louga fa. Lakin na haqqati ngai dinga su bonno. Louga ga alhala be, Allahu a'lam. A ga moxo be. Lakin Dakar ni dara ni ŋa, yel gana nga xam ke dara, Allah na koto, wala na to dara ke yimbi yimbi. Na tana tolla kotonti. Muskila sunde. An kata sino kergi, an kata wut. Sino bane na tana talla logundi. Kinya na tapindi. Wallahi ta tapindi. Kuro lemine kina talla logundi. Ana talla logundi. Parce que a gana tangandi kurwata, wusa ke ragantanga, a kan dum tan ya xaramundi. Ena. Diga ma ke fonda dinga wusa ni ke briyano ko nga. Wallahi daran xaramunde. Ko su do kotay. Aba asim nanti, o ga tangana, o ga solon kawta hunde ben kat dum ko tay goni. On ti mulla, on ko mulla ko taswa. Ban soro be ni gari gar, i ke fi me fedde ya. Nanti, sase i xay tangon wusay, mana wusay mure, i ga Qur'an tangana. On ku ɲamulla. Xa lakin, ko tunde ke be, o ga ɲaŋana debar lemunu quoi. Parce que ɲa ko, wallahi, kon na ko be. An na sere ɲogan sono kaw ta ko, ndaran kati yogo ya. A xanu ɲan siki. Xa bure be. Idan, o ga na ɲi noxo, walidhalika, mbaga misale ko mbari, maxalle, wala diga be ko ken. Ŋa fini talle jib dara ŋa yombol. Ŋa na yi xenkenta, o ga na yusa, ndo xenko ɲa ndo, parce que ntero ke tabiyem dom. Ŋa na kono xenkenta, dum na usa kedi maga, usa kedi ko, usa kedi nxalle bay, usa ila akhiri, nko xenken no maxa. O warna salantani dimma be. Ndi ngango ngangu, ndi lo munda ŋa na yi xenkene dimma be. Sere maxani. Kada lem nan famu, an famu. Aba ko won, wallahi lem, la ilaha illallah. An parti ta ila ɲim, ila ɲim daga. An parti ta ila ɲim daga. Dara lem nda atwa. Lakin, saran ko rat ke tu. Tayyib, diga be ken kan no quoi. Ngi xetta taye ko, o yelli ngaran ke ɲimbe ala Dawuda Si. Yelli jamba, wali ma jamba. Allahu alam. Ngi xen ko no ta usay, ko usay. Kedi top ni mutu, na tindu ko. I ba ti no ti yirinya, ni nga tum parani jinno ko. Aga ken no dan, ndo polla ko yinda xale ke man xame. Ni ya xame. Dara no ke usay no kunda, ndi no kunda de. Ntum kunda de. Ntum kunda de. Idan xa, awre xa fetna ti on no ku kata abada. Wallahi, Faransi ngal mu ɲande. Iri dara ke no xonga. Dimme dara. Wallahi, na Qur'an tanga, njare mari, sere su jare xamari, usay. Ke kuma, fiye ko ɲana, lemne ɲogo, a Qur'an te yara xarange. Wallahi, usay nti kat. La soro yugo yari, i ga mi koti. Idan, lemne aga keti su, ay man duko. Kotune ke xa lafu da xana ɲa tayagoni. Tayagoni xa ɲana, lomu kutuba, lemne wa ngana doxeyta, ana golle ke wa. Lemne wa ngana sobe danga ta, an sibe muku. Lemne wa ngana kamata, tan sanja. Lemne wa ngana gumalle yim, an sanja. Intu bana. Yo xayno, il faut kan na katwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala, yana Allah ga no famundi. Wallahu subhanahu wa ta'ala, yana lomu kubel ga Rabbi, Allah ga ni ya, idanga hujja ya. Aga danga hujja i kamma ya. وهذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Donc, o na joki o Ustaz Mamana ay geni Nuh Dukure o axi ɲani lenki fe. Donc, a gari ku digan kallanŋu do be kinoyi, conseil ke a tangana katti Sarano ndo, haralemo ndo, ustaz ni, a su ko mante, ŋa no ko ŋa, donc, a da suwa, ko me na su kini tabane. Donc, kende ma Alla ga no famundi. A ro koy nanti lomunu ku be ni go kite ŋa, lemine lanta xaraŋa, a ga nta ŋaɲini, a ga nta tampini. I ke ɲa ko nanti, من لم يذق ذل تعلم تجرع جاهلا طول حياته. Rabundi ke ko, i ti sere be gemu tuwaxu muriye loxontaxu muɲi. An ken de tuwaxu la kuɲa kacce nan xanne ŋa mbire muma. Donc, an wuro lo na fuatu. Ken de manga tuwaxu muriye ke do roxo maxantaxu ɲan dome. Ke roxo maxantaxu fete roxo yede. Donc, ken ni a pour an ga wurugini xumbene. An ga mo ken roxoye muɲi so lanta wurugini xumbene. An ga tan ken balla ken roxoye ta, ay xo an ga ro xumbene jahilaxu wala xumbene tuwambalaxu ndo a roxo maxantaxu ɲa fasangu taxu. Sogona fay lenki, Christian nan gaba, tuwaxu ganta maxa. A ti na buren kita, a da su kita. Xa ti na nga ɲatu, wala nga ɲi lemnaxu ŋa, an xa an xara. Xa an ga xara lemnaxu ŋa, an da sega Christian xon taxa nimisi do xara ŋa batte. Xa an da wala bara sere ɲa nimisi do xara ŋa batte. Xa ta nimisi ni na bure kita. An ta nimisi ni mo ka kita. A nimisi do manna batte ŋa, i mo xara. Parce que xara ŋa ŋucce ŋa fatiniya. A fa geni ke hakati be, do mo bo no ŋa. Donc, kono ya gen taqiya. Ono sondo men taqiya, kuro xeeri ke na kata kitene. Xaw ga toro ya ga ɲa sigindiniya. Ono sondo mo ŋuɲini katiya. Hinne ɲana, donc kende manga oran taxa lomunu ku xeeri ke tegentiniya. Xeeri ke i kumeneya. Donc Alla ga to kumey. Bawno ken noro ɲa. Sere sugari ke noro kita. Anto tun waca, lomunu ku be na gi maxa waca, inta ximantu. Ano xo, ta an ga na kanŋe kini sere be ga nta kanŋe bolortu. A fa lomunu ma kundu ɲa waca. Xa kande mari yime ga bolortu. I ga na xoro ti mambe. I ga na tuwaxu mun na fantu. I ga na tuwaxu gene kebe. Kende mani ga tunanti, janki kun cara no be don Qur'an tangande ke. I kuɲandi kanŋe kiɲa, i kuɲandi ro fondo nga kebe gedi ro gi lenki. Bawo tuwana nanga bal lenki. Docteur nga maxa. A ji ken manne. A ga ɲiga no Qur'an tanga. A ga ɲiga no Qur'an tanga. Bawo ken ɲa na xasindende. A tuwaxu poso tigida. A Qur'an ke tangande ken konte. Bawo na kene gandi ma lemnaxu. A lemnaxu ken haqati dangay. Donc ken manga lomunu be ni ke kita. O ya ga lomunu ku be no gi ɲo ken katay. Donc ko mi kuma xeeri nga de. I ga na xoro i ga ni misi ga ni mba me londi mba ma de barnanga. Donc Alla ga no kiskenga. Alla ga ta ken jokoy. Donc ona jogi do diga be nga kiyam paga tono. Ona kini o axinga aya geni. المفتش هو الذي يتشرف على تعليم العربية والدينية في هذه المقاطعة. نفضله بكلمة يلقيها أمام الجمهور أمامنا، وهو السيد أبو ألفا با، فليتفضل مشكورا. Donc, kundu ɲani o axinga yere, o da so ko fumantini surtout ke golle kundu iya gollen. Iya ni mufattis ta'limul arabi wa dini fil muqata'a. Donc, aya ni inspecteur be ga sikki do xaranŋunden xibaren batte nga arabun xaranŋe. Di mana arabun xaranŋe nduro, a do dinan xaranŋe, école ni ku be ni ga gouvernement ke noxo nga yere. Donc, o axinga ni o da yan gollinga dome, a ri tewo o maslanŋe ke, seren xallenga a kineya. Donc, o ri kalima kine kudo, a xa na bisindo danga, ke be ga maxa, o na terinka, inshallah. Ustaz, tafaddal. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل كل شيء، أشكر الجميع. أشكر الذين حضروا في هذا الحفل المبارك، وفي هذه المناسبة الكريمة، مناسبة القرآن الكريم، كتاب الله. ونقول لهم، نسأل الله لهم الخير والعافية. ونقول فقط، على كل حال، مثل هذه الحفلات حفلات تساعدنا نحن كمهتمين بالتربية والتكوين. نشكر الذين قاموا بهذه المدرسة وفكروا في إنشاء هذه المدرسة. ونشكر الذين أحضروا أولادهم لتحفيظ القرآن، ونهنئهم على هذا الحفل المبارك، ونهنئ الذين حفظوا القرآن، الأولاد الذين حفظوا الكتاب، هذا الكتاب الكريم. وهو ليس شيء هين، إنما هو فضل من الله تبارك وتعالى. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Mbokk jullit yi, sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy initié daara ji. Ndaxte lépp lu dox ci at-tarbiyatu wa taalim rek, mooy éducation et l'enseignement, def mel na ñun ñooy lay ñuy dimbale. Ñu ngi sant di gërëm ñi nga xam ne indi nañu seen xale di jàng Alquran. Jàng boo xam ne bi moo gën a jàng, jàng boo jël, jàng Alquran moo féetu ci kaw. Mu mel na ni fawju bi nga xam ne ñoom ñooy mokkal tey Alquran, nekk nañu fawju boo xam ne bi ñoom ñooy gën ñëpp. Ndaxte li ñuy mokkale Alquran, loolu ñu ngi koy leen ci félicité bu baax a baax, di félicité équipe pédagogique bi nga xam ne ñoom ñoo doon taxaw ba ñu mun a jaar fii ba mokkal Alquran, kitabullah. Lu may wax rek mooy, ci tuuru inspection de l'éducation et de la formation fii ci Bakel, man en tant que inspecteur chargé de l'enseignement arabe et éducation religieuse et des daara, damay wax ne daara ji mooy daara yi gën a ràññeeku fii ci wàllu résultat mokkal Alquran. Daara ji, daara Khalid ibn al-Walid, Sayfullah al-Maslul, kama yuqal. Daara joo xam ne ji, ñun ñu ngi koy bàyyi ci moom xel bu baax a baax a baax. Lépp loo xam ne li ñëw na pour mu dem ci daara yi, ñun dañuy xalaat ci Khalid ibn Walid, incha Allah. Xam nañu ne loolu sax, ñoom xaaruñu loolu, parce que ñu ngi doxal lu ñuy doxal, programme baa ngi dem normal. Ñu ngi, xale yi ngi génn ji mokkal Alquran. Mais loolu yëpp ñun tam sunu modeste dimbal boo xam ne bi ñu ngi koy xalaat toujours ci daara ji, ñu ngi koy ci xalaat, incha Allah. Keroog bu ñu defee bi benn semaine de sensibilisation sur les maladies tropicales négligées, ñëw nañu fii ci daara ji, parce que dañu xam ne fii am na ay xale yoo xam ne yi dañuy soxla xam lu mel noonu. Covid bi, bu ñu sonnalee fii nit ñi, am na ay kit yoo xam ne yii ñu ngi ko doon seddalee daara yi, xalaat nañu ci daara Khalid ibn Walid. Kon daara ji, incha Allah, ñun ñu ngi koy ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax. Yépp nag, lépp loo xam ne lii mu ngi jëm ci daara yi, lépp loo xam ne lii mu ngi dimbale daara yi ci wàllu yeneen projet yoo xam ne yii dañuy dugg ci daara yi di leen dimbale, fekk yàquñu dara ci seen njàng, loolu dañ ciy xalaat daara, incha Allah, Khalid ibn Walid. Projet yi nga xam ne ñu ngi toppatoo fii daara yi ci Sénégal, dañuy nekk ay projet yoo xam ne yi différence, yi wuute. Am na projet yoo xam ne yi dañuy dugg ci daara ji, dimbale ko, indi ndimbal ci daara ji, mais nag dañuy xalaat dugal ci benn programme. Programme boobu mooy programme njàng français ak lecture ak lu ñuy tuddee benn matière bu ñuy tuddee IST. Yooyu, bu ñu ko indee ci daara ji, duñu ko indi rek ñu ni lii nii ngeen koy defee. Déedéet, dañooy woo borom daara ji, ñu ni ko, lii mooy benn programme boo xam ne bii mu ngi nii. Yow jox nañu la ko. Yow yaa koy doxal ni nga ko buggee, ni nga ko buggee. Fekkee du yàq dara ci njàngu bu xale yi. Bu demee, xale bi bu demee ba mokkal Alquran rek, ci programme boo xam ne bii duggul nañu ko, ci wàllu mu jàng français, tuuti mu jàng calcul, mu jàng IST, dina ko dimbale ba nga xam ne bu génnee dina mën a xam yeneen. Da ngay gis koo xam ne ki day génne bu mokkal Alquran bu baax a baax, comme xale yi. En même temps, muy débrouiller ci wàllu français, mu débrouiller ci wàllu calcul, mu débrouiller ci wàllu xarale yi. Mu xam nu muy manipuler yeneen comme ordinateur yooyu ak lu demee noonu. Loolu mooy benn programme bu ñuy tuddee paquet EFA. Boobu mu ngi law ci daara yi. Su ñëwee nag, ñun, incha Allah, bu ñëwee fii, beneen kii bu ñëwee, bu ñëwaatee, dañuy waxtaan ak borom daara ji. Ñu ni ko, affaire bi nii lay demee. Léegi dañu koy indi, ñu jox la ko, yow yaa koy moom. Léegi nag, comme nit yow yaa koy doxal nii, nii ngay doxalee. Waaw, yow yaay choisir ni nga koy defee. Du ñu la wax ne yii matière yi tel la, fii nga koy def, fii, déedéet. Yow yaay xool ni ngay jàngalee, daawu jàngale Alquran, nga jàngalee ko noonu. Xool ni ngay dugalee matière yooyu, fekk du yàq dara ci mokkal Alquran bi ak cours yu ngi doon jàng Alquran. Am na beneen projet boo xam ne bi PAMOD la tudd. Boobu, c'est financé par le banque BID, mooy Banque Islamique de Développement. Boobu tam mu ngi law ci kii, ñëwul fii ci région de Tamba, mais mu ngi ci yeneen région yi, dañu koy def foofu testing, comme bu paree ñu évaluer ko foofu, su baaxee ñu law ko mu ñëw fii ci sunu région bi. Incha Allah, bu ñëwee tam daañu gaaral ñi mel ñoom di daara yi, xool ndax su dee ñoom nangu nañu, méngoo nañu ak lu ñuy tuddee du yàqal leen dara, du ñuy dox leen, comme ñu dugal ko. Boobu tam benn projet la. Day jël xale bu am 5 ans, day jël xale bu am 5 ans, mu koy jàngal scolarisation de 8 ans. Scolarisation de 8 ans, après 5 ans, léegi xale bi dina génni, mu mokkal Alquran, mu am niveau franco-arabe ci CFEE. Mokkal Alquran, am niveau français CFEE. Su ko defee moom, mokkal na Alquran fii, am na niveau franco-arabe CFEE. Léegi mun na continuer ci daara ji yeneen ay xam-xam. Mun na tam aussi dem école franco-arabe continuer foofu. Mun na tam aussi dem école, su buggee, mun na dem école classique yi mooy collège bi, parce que am na niveau français boo xam ne bi dañu koy defar, benn curriculum boo xam ne bi dañu ko defar pour méngoo ak jàng yooyu. Kon mooy ay daara, yeneen daara tam aussi dañuy ñëw pour intervenir rek, pour dimbale, mooy daara rap yooyu ak yeneen, mooy ay projet yoo xam ne ñi dañuy ñëw dimbale, tabax, jox la dara, mais amuñu programme. Loolu yëpp, incha Allah, ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax ci daara ji, Khalid ibnul Walid. Saa yoo bu ñëwee, incha Allah, daañu ko intégré, ñu waxtaan ak borom daara ji, ñu xool ndax moom ànd na ci. Kenn obligé kenn. Soo ci àndee rek, gis nga ne lii mun na ànd ak sa programme, te du ci yàq dara, yow da nga koy accepté. Boo ko accepté nag, ñun ñoo la koy jox. Yow yaa koy déroulé, yow yaa xool ni nga koy defee. Su ko defee nag, dana am ay ndimbal yoo xam ne yi dana la gën a dimbale ci xale yi, gën a la renforcer ci seen njàng, incha Allah. Ñu ngi gërëm di sant docteur ak ñi teew yëpp ak ñi initié daara ji ak des parents d'élèves ak ñëpp, di leen jërëjëfal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. O sarano kubeni Allah di yogoni xalifa legiya, yogoni xay pirene. Donc kubeni ge di takke kita ge tewe ke kota lenki, o na digame kiniya ini soyen koy jamanga ado ɲonkinde be gi maxa katti golle ke. Fabeni nga kebe ga xonta digamunu fabeni battenga o di Yusuf Dramé o da sukandi a ga xonta na digamu fabeni battenga a yere. Kena dangi saxene beni gi towe yere a yani ta jogu ado ta xomba, inshallah. Yusuf digamen palle xana xama gomdi. Kende ma xana kata, ha? Cheikh Ɲere. Donc, o mo ken tuna. Toxondi jamu. O ye xanna warini sere su ga giri noxu su an ga ri ɲumi. O ye lenki. Xirise pay ta kunero faba do tata ni Alhaji Mamadou Koumba Tandiougo. Serenta jama ke yere kan kore. O tata yere Muxtar Darame. Jeyidi Jallo yere. O jamana ko be gari nge be ga sefene wacca. Sere yo ye xirise, gan xoro xa be ni suga yere, ke ngani Masa Sise an bara ke. Ku be ni suga yere. N xana ni mbana faytu kene me ga giri jama. Alhamdulillah rabbil alamina. Ndo Muhammad yalla ga da bire be bira. Ay kumu kuda bira. I da da bira. Yetu komi nga tu moxo. Tampille do sino kere ga ndo sere be ga bira. An ga ken to aya. Faransi xa su, a do sere su ga bire parinki da tu. A ga da soro kutu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sefe sewaye ɲandi noxo baga buru. Lada ta kiɲene sefe. Na wutu o bayi fana jogu kujeji. Ala butu jogu ni ma kebe ga di sebo. A do fade Bakari Darame. O na duwi danga. Wallahi, bay jogu anda ko ginda. Ndaga masalanga. A ti faba. O ku kisi bay gonjari kullay sande. A ta ga di kiri Fode Bakari. Kembiri ne lamina kunya. Xine tu a dira la kille ɲa. Parce que a di kiri tu ana ɲa. I ga da remme su sara. Allah di barka, Allah di tuyindi. Ay ma safeni ndeke wallahi. Daga masala. A ti xala ki lemme. Baraje sugi faba da la ya buddi bokono. Abe yi faba Bullayi Sandeda. Bullayi Sandeda ke ɲa ti bande. Debu gume ɲani. Marana ɲani. Xa ken xara komi modini moxo. Mamadi Alibe ga ta kudera da kitabu be. A xaraya. I ga da fumbe ko gona ri pakkali moy sa, ri pakkali moy sa, tira ta ɲana ri do jawari tinda daga Gambia. Kitabe su ga ni xara ga kendi may mena su sa. O da waxandi fakko ngoro ko mo kisima woni. Bay ga ko ninda, o kisima ga fatini. Ala jabu bana ni makara. Safe, alhamdulillah rabbil alamin. Kube ni ga bugu bay joguya. Ndalli kube ni ga bugu ala jabu di yaxini. O dalla ci go da baba. Karanga na be ga bege lenki. Ke ga be ɲandi. A ga be ɲandi. Ke ga de ke be ɲa Madina. Ke ga be ɲandi. Ari e pari tampille do sino karkin ke da na ɲalle en taxe bayin ci ni ɲam. Xa xar kumbane ku fay ta hunde. I be nda a tiri ni message conférence de barani ko xarande ma ɲani do tuwa ko mo be ɲani. Amadou Wutu, Amadou ko. O na ken ken tu indi jama ke. Barake ŋayi, dugo ŋayi, a sabarinte ɲana na duyo ko dasu. Sere yimme ta xara ton tutu wa koy maxa, aywa, ke sa ko silemme be ga maxa de. Xar Faransi ke me ani maxa, nda nda ga matatini xarangani, xaranganani. Manda ta be badu be ni. A ga na bar na bada kini winda ta duwa. Ken balla mu dukoy. Axini ku be ga falle. Lemmo i duwa ga xada. Allah ganna wi do sajo mo da xada. Xa fabani ku be ga dagi do silami fura Allah ganna yam pima. Allah ganni do xeer ga mun. Xa bani ku be ga daga Allah ganna yam pi do silami nimma. Dunani ke bane. Ke be ga xara yere wacca. Nga ni wunu. Mahamadou Siyaxa Darame. I da toxorin ke faba Alhaji Mamadou. Alhaji Siyaxa din ke faba Biranti. Ke ɲa faga xara yere wacce ga dugudu. An ga tu o dalla ti go da mama. Abdul Khadiri. A ɲa ni dara ke ke ŋere. Soro na kafa ka xana me dema. Xa tara ke yimman ka kunda ɲama. Xa tata ya xa falle Mahamadou yan. Dara fay Dakar. Xa foni ke tay men. O galla ɲagana kebe. Kube ni ga wakile ga burire munga. I ga buri kisimoru i gari. Woni ya na wari noni mama. Parce que an da xaran la xengari. An ga na sigendi, an ga ma sere kita. An ga na ɲa xar xaranŋunda na toxo na ta baka. Dara ke na ta tele kare xa. Xaburu xare bunga iri. Kube ni gada Qur'ana ke tanga. Nga simmana dara ke wuɲe, sino naxati, ma karago. I fey fanande ke a na soro tumbi bagandi dome. Oyi mulla Allah ganna kenji. Allah ganna dabondi. Allah ganna tuwa ko kene xay lamunu. Allah ganna xa xorondi. Allah ganna wido saha ɲogo da xada. Xana turboto. Kube ni ga sigi xa gadi terinka. Xa be ni suga ta xulu gane ke. Dara lamunu fo su mulli ɲa i moxo. Ke ana la xay mu xana turboto. Xasara do gana xa xanda ɲille xa do fo wana ɲille. Oy duwa nga xada. Sefe sefe ke na wa sege bono. Alhamdulillah rabbil alamin, o da Allah ti gono mama. Oy wisandi ni tigana. Samba Jarabo yere. Jaydi Jallo yere. Wisu kiri te bunya igari. Wala kendre sefe ki be mal kendi manari sefe. Da buku so sefe ka ti ba. Ina fin kere, assalamu alaikum. Meri ngere Bakel. Jawar Guderi. La sere suki. Wala ari tewe fitiya. Le moyan na wari no mama. Allah na wido sa ɲogo danda. Allah na khairi ɲogo danda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Mama ndenga patanta. Ora Allah ci ga gar lenk xa ko yoya. Ora tun ko ban nan ci ga agar lenk ko yoya. Sarano ku bene ga tewe, alhamdulillah, kita ɲa. Ku bene ga birene yanden xay. Da Abdoulaye di waxini. Jabaraka. Bakelika. Ale mine nda xirse. Iti jaman cukuɲin. Mamour Wal di yaxini. Awa di kina. Abe ga toxo fallele. Saxo wa kene. Iti yaxa kuɲini ka xadu. Allah ma tewendi. Ɲumu Sumailiyan. Allah ma tewendi. Aja ɲal bulla. Allah ma tewendi. Dara ke joppa ken joni. O mo jaxo. Allah ma tewendi, alhamdulillah. Mene jinen loxo. Kengira Allah kite ɲama gidi sere. I kumbeni xaga toxo birene. I ma Allah musu. Ira Allah ci ga kamma iri mama. Ke be ger kini ro muku ger ke kange be ri kuntoro ilanti tugan ma duna gangi. Harre men di sara ngana ma doro. A doro yana de. An ga na maru ko xaru xonu bana. Romu ku di doro i kanniya. I yaguniya. Gilli gilli gilla lemine ma xirse. Bane sume kuta abada. I do ku lewnu. Alhamdulillah, xarse ya Allah ɲagani romu ku da, Allah na wini ida. Ya Allah ɲagani romu ku, Allah na berkeniya. Fabeni ku beni geni kini ke bara Alhaji Buna Jogu do Siyaxa do Samba. Aro Abdou Diop. Ya Allah ɲagani kineni da Allah ni nema. Ya Allah ɲagani soxu moxo ŋa Allah ganna gomundi. Kuro mugo ɲa daran Qur'an. I ga ɲa Qur'an ko ŋano. I kunne kineni ya tigan. I gande sangara ge koy ro muku ɲan sangara ga ro. Xer Qur'an ya koy. Qur'an ke i finne kani kunu ko har kumben. I xa ya Allah ɲagani ki yen ciro. Kubene xa toxo birene Allah nto ki yumbononti. Ya Allah ɲagana i ga do sama ki tukube Allah ganni no wondi. Allah na yampo o di maxa. Mamor ya. Amma ne ti dan kuɲi dan xanta. Ba xa dom daran. Amma ne ti dan kuɲi da xa xanta. Xa fayde koren fayde. I kundo le munu kusu ko mante gunnen do kane i xalifen xa. I xalifen xa it Allah. I xalifen xa ya. Burondo kiye. I Allah ɲagana Allah na wi ɲaru mukuda. Sofo kuna wase gildo nona duwa. Allah na Qur'an ke konge Allah na ji. Kubene ga Qur'an konga Allah ni berki. Allah ganni xalsi. Allah ganni xalsi. Allah ni xorondi. Allah ganna ro muku timmanda Allah nti kontindi. Allah ni gillonde Allah nti dofondi. Tutun ka ke fon nan tiraxunga. Qur'an ke be genene mo do seytan ganta ke fe. E do mbulis ganta ke fi Qur'an konge ke. Allah nta kitabu ku ɲambulis kitabu nkama. Allah na fo bugandi xay gampe si yimmeni. Digame ke na ma se gillon xana anti ma silami. Mani yandin xay jabar kando bakelka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko be ni fa bani ga bon Allah ni ne ko ŋa lenki ko su Allah ɲa ga na Allah ga ni ne ma. Xana an pin ma ta Allah sallallahu. Munu kube wari ga xara. Bullahi ma bo dara be diba ke ɲaani bane. O na duwa danŋa no, o na duwa fa benda. Fa ko re ɲa fa ita ba. Ke be ga ni lemunu ku kori sene. Hadamu Dambele yani. Seydou Moy Mangara me fa ba ko tugunne fa ita ko ɲa ita. Ku su fa bani fati. Qur'ana ni ku i ga xara ngondi ni yere. A di dur xote mbata man da bari. A demandi. A di a da Fass Touré debari, i ri Louga, i da xanu, i da wutu yere, a kafi a di xaraŋundi. O ni na wari, ken dangiyen palle. N ga ti mungu fumbe ni, Xalilu Yari a ɲi birene jaw, Bakali kaŋa yere. Lemine su ga ɲi telle Jawara, Alhaji Abdou Anda su mara na su jikkundi. Kumpa i ga xari Portugal, i batuma karena, i batuma tegena. Alhamdulillah rabbil alamina. Xalilu di bire cirondi yere ma kalle ngari. Dahaba yani Dakar. A ga fa bani golle. Lemune su ga xaraŋa. Ku be ni ga Qur'ana xitanga de, i ga lemunu xaraŋundini wasa. Dahaba sababu nda ke su de. Fass Touré. Allah di su kiɲi nema. I da keme de bari Dakar. I da xiri Dahaba yaliya. I da saxa xunkini yaqqe. Alhamdulillah. O ga tewe ke bara, o na duwi danŋa. I do silam furu ga mando. Allah ga na bi bara. A yaxini ku xa ma mungu diye xa. Parce que a ga na mungu do sere, an ta golli sere kono. I me kono ke ga fati ku baro de. Lemine su ga xara Dahaba ɲa ben. Mina ra ko xonne. Alhamdulillah, o juwanŋe da. Allah ga na bi ma, Allah ga ni ne. Assalamu alaikum, ɲamuli na ke. Shukran, mabruk. I digamen ŋa, o yi teren kana, inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Xana an pin maxa, parce que ga micro ke kini waxa be, n cuno di ando trop quoi. Bon, Allah na nawari. Allah na nawari, Allah na nawari. Nke nga ke famille tunu, kene 1988. O do Mauritanie nke jange ke nga pe ker quoi. Nga ni waxati kebe, mpa Budu birene, mpa Samba ay birene, ka Buna birene, ka Siyaxa ay birene. Xa, ken di mi su, presque, ka Buna do ka Siyaxa, ya n kendente, por kita, si por ni a sere be gi, i ga, i de mana, i gun kiɲe noxu kebe, ma pourtant na bure ki ga feni. Xa, i da Allah raga, na Allah fay, i den coma nga, i dana xara. Ça, c'est très important. I den coma, au lieu ga tele, na bure ni kudo tuni de kunu kube ga sani ni miside ke doke, na taxandi na kan quoi. O guna ta ke brale, i do muɲaga taxunu, i ga madrasa ni muɲini, a xa, alhamdulillah rabbil alamin, ngel ko moxo be, nke gana ni actuellement, sella gana ni lemmenga, naburu ni maxa, nuro na école de gestion ɲa, gestion supérieure ni pour, au moins, nabure ke, o na min fila be nati, au moins, la famille Dramé est la famille milliardaire à Bakel. Mais milliardaire ne xar fo quand même, c'est des milliardaires ça, parce que au moins, xa faga, au moins, alhamdulillah rabbil alamin, lomnu xaran kulomnu, il est une pépinière ɲa, pépinière, c'est les pépinières de l'avenir, les pépinières de l'islam. Kulomnu kulu. Kulomnu bane suga, alhamdulillah rabbil alamin. Anda gara la manga sigi jama kane. Kulomnu bane suga, alhamdulillah rabbil alamin. An ga ni niya, i gidi xaranŋunu mo ben xana dara créer na même le mon xaranŋunu. Actuellement, an ga la collège kuwat, wala lycée ni kuwat, classe bane an pungu, école, i ke jama kun. Xa, Allah fo berkinte ɲa, Allah fo xalisinte ɲa wonu quoi. Donc, ke famille, xa ke dingira, ta Modou, an na xo xono wa, c'est tout à fait normal. Parce que an ko wuri, an ti Ibrahima, an ko jida wuri, an ti Ibrahima. A ke di, a di remmen do, a remmen ŋa, a do yaxe ke di deni tungurunde la, parce que an ti noxu wa ni no ŋa, jinti kinen no mbana, gedi wor no ŋa. I gedi Ibrahima no tokko maxa, a ti no tokko tokko Allah maxa. An ti ken jote me ɲa ŋa, parce que i bure xoroni moxo ɲa, i bure silama ɲa, ɲa ko jida wuri. On t'a bien entendu. Donc, xa famille lenki. Alhamdulillahi rabbil alamin. Har kuno munu gana xarfe xara Ibrahim xa famille na Ibrahim xadan. E woro xa koro ku wa suwo, xa ga me bat mo me quoi. C'est une fierté pour moi. Bon, nke kuma Alla xoy tampoyo ke kini ŋa. Alla xoy tampoyo ke kini ŋa. Dahaba Alla baane ya ni na, ke an bilon ɲaxa ni bokko. Dahaba Alla baane ya ni na, ma kalle ɲa ni na fata. Dahaba, wallahi. Ga ha kala haraga, a ga kala abada o koma. 2 heures de temps, ɲani, mémoire ke ni vraiment, a ɲugo ne, alors, ay ke situation quoi. Mais Alla ra xepen no ɲa quoi. Donc, diga meti ki do no, ku xaralo moy me, nke personnellement ndi me sedan, sirin cinin xane, Youssouf Tiare témoin, parce qu'à chaque fois, on a une réunion, des fois, je quitte à la préfecture pour venir saluer, pour aller saluer quoi. Parce que, alors, alhamdulillah, rabbil alamin, o xamamana, xagari kebe ɲa lenki, que ça soit xoro sunandur xoto, nabure feti fi quoi, wallahi. Nabure gane fine, kundo, ngari ko moxo be, kundo naburu ɲa, i dundo kulo mu xaramu don quoi. Kulo mu xabe ne xara, diga men de fondare. Alla ga na berke xa, Alla ga na tuwa ke jiri, Alla ga na, inshallah, har ano fo sunanga. Assalamu alaikum, ku diga ma xana ɲanti ma, assalamu alaikum. Kon Mamour Gedi, dara moderne ko xabe ni ko. O sudu wo lenki. Pour la première fois, yaxande na xalin ke ɲoŋa ki quoi. Ke yaxande be xara lenki actuellement. Ado ke, ado tanker ke yaxare ke na fese, ay dinen ko ɲa. Donc, gani nga, est-ce que yaxare, ŋo tu nan tan ɲa almam, ke ŋo tu. Allah ke ga. Antal almami, mais xa, ado yaxare, aray au moins, dara wujini, a xa ga l'école arabe de, pour une malefi. Ça peut être. Donc, c'est pourquoi on a dit que, fini, Allah imen ko wati, Alquran, kullu yawmin huwa fi sha'n, Suratul Rahman, le mike xara o junya wati. Donc, duna su kota su, Allah ro ray kurumba, ani baga ni mo be gat ban. Donc, alhamdulillah, o ki yaxande be xa bugi no xa, yaxanu. Xana ya, yugu nga ɲa moxo be, xana ya madiya ɲa. Bi asana amala, ki Allah ta tabaraka allazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Donc, o duwa ni meke, ano no xanga madiya ɲa. On mi ya xosono. Yaxaru xa gana ɲa ta Allah. Ku yugu ki ɲa moxo be, o gana ni conférence tana. O na ɲa, i na ɲa 12 filles, trois garçons. Yo, yaxanu 12, i musiki. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Parité, parité. Ke man parité. Buranga. Kundu ɲane jokindo diga mum batenga harsa. Dara ke soro be ni goma xayre gatni aya ni dara ke faba kunga kitenga lemnen cu faba ne aya dara ke. Donc, mo ga de digamen kine, a na fonne ko hara wuce ngam gido, digamo sikki, a ga tangande katiro mo kube ni, ay korosinde, i tombente nga ye, inshallah. Ayani Abdul Karim Sibi, yelli ngaranke, tafaddal mashkuran ya Abul Awlad. An digaran kaya, iran xaranŋundini, Alla ga botonu digamu ko. Digamu wa inti kobon, digamu wa inti laton, mamande ɲan. Parce que nkere be sigilenki nan xara, vraiment, a ɲaŋi nda ŋa soye, soye ncu katama. Lenci kaɲa fa ke, alhamdulillahi rabbil alamin. I ga Alquran tangana. An ga ti ken ni ke danga Allah tigande ɲa. Allah tigande ndangi yem palle. Ŋa Dramen kundan ko ŋa ŋi mamana. Ŋa bane su kuɲi ti toxo ndi jamu ŋi mamana. Ŋa tuwa ŋi danga rokutoni be a ga di kiti legi. Allah na xafari kallanu ndanga. Allah ni nema. Mamande ŋa na dangi Dramen kundan ko ŋa. Mamande ŋa tanga da kat dara ma. A goni kujedi jekite. Kelemeri ŋa dara ŋa. A ɲi nke da ŋa fo gabe. Ndo Dramen kundan ko o de metu. Lenki kani. Ban yokulle ma kun lo a ro dina kan. Xa xana kun xari dina kan. Xana xulle ɲaxen do kuje jekite na kan. An ga ti soye bani nke da ŋa lenki quoi. Ken ku lomunu be ni gayani xa xana duxoto. Xa fa bani gar xarti. Xas ke c'est rien du tout. Hadamaren an ga nan xibaru to Allah ma. Wujunu kutumi, an ni bagandini an ta haraku. Xa guru wujunu kutumi be bagandi. Xa handu kutu xa gana riyede, xa na wase ɲana sangenga. Xa xana xara di Allah. Ku be ni gada i ko i ko legi ga bogu. Li Allah malai kembe ɲana xa da mo quoi. Yo ke ani digan ku nte gilono, na xa mamana. Digan tene be ngai ko ko xarangano. Bon, i da Alquran tanga i bogu. Toujours o yi xalife na xaya. O na me tema. Bon, kile teni be ni xara go wara iniya. Kan wara i budo dum kum to kaji quoi. Siga to kaji ko budo 2 ans ou même moins ça. Wa comme ko ta to ji dum quoi. Yo toujours o xalife na xaya. O susuna me dema. Wala ke daga continuer mo quoi. Allahumma salli ala Muhammad. Wona la tiri, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu alaihi wasallam. An gira ko wati, tuwano ngana diga, so ngana diga, mo gada ko ki ko gara ka ko. Yo, nke kuma lay diga lamanu kono, ke ngana la ga to lamanu be kinga, ke ngani na fimu tu na sigindi. A siginde moxoto, sakati a na ri, a na ri. Lenki, alhamdulillah rabbil alamin, fierté ɲani maxay. Nga taxu lenki yere. Mamadou Njota yani. Elo ko. Sumbuno. Amin. Lele wo lele. O ni maya ko ko bale. Ke Mamadou ke be na. Yani nga kilenke, alhamdulillah, je suis fier. Agar golle be, parce que golle a sima. O fay étape na katandi ɲa den ko. A na fontima. A na suma dun ko fi. Kente sika ganya. Alla nan dema, an na sigindi. Sigindan xa, an ni sigindi. An na ri lenki, lenki a ni réussite. Alhamdulillah, parce que an dangi no ko gel. Ku be ni ga lenki kota ke, o ni su tigana. Parce que daran palmarès, a ɲeŋi lenki yirkini. An da produit ni bagandi, wonta ti national. Nke samba ngedi wori national, alhamdulillah. Parce que an bak département na lo région, na bugu région na daga national. An ga kata ransu kite kenga. Vraiment, on a la tiba. Ke réussite les côtés ko fa kinga les. Mamadou, félicitations. Anda nga hini. O gana xa tiga, o na gollingano xa tiga, o na xa moxoni xa tiga. Parce que an ke lan tele kani kumpani. A do gollingano. Ka fo ke an cigi den kota yo o ga yerde. Suna la tiga, ke réussite hana de kan. Lemnu ku lenki, xana yaxa, ku bene soro ku tumi be ga sigede, i ga xara. A do ku be ga ko xana xo ŋa, i ga daga ma Dakar. Xana yaxiya. I walla ɲaga na xadanga, Alla na xadini kani. Ku bene xa bogoy, o na Alla ɲaagi na hari nema. Ni dego no ko possible no ko. Ki fa sanem barke sallallahu alaihi wasallam. Xana yambi ma. Dramé, o ye xanu wani, o ye xa jakkini. Sere sere jakkini katanga ite. An ga na golli sere ɲa duna sugu sede. An da ŋa ke an xawa to na jakki katanga. A na do xa to ambe no ga suxe de ɲa golle. Wala ka suxe na ma ke. Dramé, wala fo bane sede ni ma bane. Nan ta alhamdulillah rabbil alamin. Soninko nti soxo di sire. An ga na a soxo ɲa wallen ka ma ga na buga bak anti ɲaana. Kammen na tele ka ga baka. Xa ayi la ti ɲaana. Xa an ga na soxo di sire ɲaani. An ɲi lanti ki jabanden kamma. Ayi la na buga baka ba a siyon ba na ka. Soxo di sire ɲaana kay. O ka wana ko. O si mulla. Alla ma ɲa sudan. Alhamdulillah rabbil alamin. Sama. Har ke hôpital fa yere. Yaxare cugu gir jora, an ga fatino, Alla ga na ɲonki daga no. Nke gira ɲaxare, bono no ɲa. Xata, Dramé yaxare mbara no wakin. Ke ban fata la tige ɲa. Jor su sede ken. Joran ke ɲa ga na bor xawto ɲa ni wutu ga denne. Jakken fata la tige ɲa ba. Ken la tige ɲa. Tabal fata joran ko, mais alhamdulillah rabbil alamin. Wa ya la tige. Ke yugo be ke be ko, walla ɲagana. La har ko ta la ga serbe ni ga ne xalu talla ya. Para pili inonga. A kata ke yimi ga ba ki moxo ko. A na xa kun ko me taxa ne bisi ke, Alla taxa kuma ken para pili wure. Dramé o ku yantu. O renme ɲaana ŋa, o xone ɲaana ŋa, o yantu. O ga na ɲonki le xetu, wallahi billahi do len kota, ile kere su. Ɲumu ga seke nin panu ɲa wutu nga tan ɲongono. Faram pore fe. Kota na fe, an jikku. Sere ga be tuyi kunga, a jikku ma ɲa. Alla nda an jikkun sorondi. Sere ga be tuyi, mun nafa an tuwaxu ke, Iblisa an punga su tuwaxu. Duna ma Iblisa, mais xa tuwaxu ke, mun nafa nte. Alla illa nanga. An tuwaxu ke, Alla nde kinanga, a illa da an cutura noxonga, a da an dema noxonga. O ku da mbire dome foyenga, an pa fay halomu, an tin baba, ɲaga saje muti sine, xamene halomu to mobe, an nan kacin lembe la to kunu. O ku sede ke moy tentu. An ga da halomu to mobe, halomu nan kacin lembe to kunu. Sama, woy to an xadan. Maxankuto kayde gana ko, yala Alla ga nta illa ni fallema. Alla ga na continent. Toujours wo jikken xay, Alla ga na ko fu aljanna. Wo jikken xay. Yo, sine ndangi sa kebe a da ni soxantenga. Amma fay. Yo, ken be dangan sine ke mulla. Donc, ken na an tawaye moxo ɲa. Golle ɲa ti an ga ta fay. O jikku me. Alhamdulillah rabbil alamin. Sama nanga xini. O do an xadanga. O do an xada. O joppu dome. O da daga dome, o na kiɲan dome, an da ŋa xini, xa fabani la xa suru to, xa kiɲan xane, wala ɲaga na xa falle dan ka bon. Remu ku ga na continue o ke mate. Xa na an pima, nge be sebe, nte bido batu, mais xa furen, to nin ko furen boto boto, an na ma ko keno, nga ma ku so fo ko, nto wo iniya. Sama, Alla ga na xa toxo ɲa ko. Allah, na courage kini mare gol ko ku, golle ke ga tele gili suba ma ke haqqati kun, inshallah. Tafaddal. أو ظلمة الجهل أدرك بأن العلم نور. Képp koo xamante ni da nga mos ñàkk a jàng, maanaam koo xamante ni jàngul, xamul, xamaatul, képp koo xamante ni maanaam loolu mos nga ko, yow automatiquement di nga xam ni xam-xam, wala nga jàng, wala Yàlla may la nga xam, di nga xam instant boobu loolu ab noor la, wala loolu ab leeral nga la bu nga xamante ni moo lay ide fi dunya wal axira. Imaamu Shafii daan na wax: "من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة، ومن أرادهما فعليه بالعلم." Ku bugg alduna ak li si biiram Yàlla may la ko, nee na lu mu lay njëkk a conseil mooy lan? Xam-xam. Ku bugg àllaaxira tamit kadaalika naka noonu, boo bëggee Yàlla may la lu si nekk ak lu si biiram, nee na mi ngi sàkku si yow nga uti xam-xam. Nee na ku bugg ñaar ñooñu nga dajaloo leen si benn barab, muy alduna ak àllaaxira, nee na فعليك بالعلم. Kon mbokk yi, moo tax depuis suba mbokk yi ñi ngi ànd ak ñun. Du tee dinañ leen jox ab kaddu. Xam naa ñoom ku leen di jiite mooy Oustaz Imaamu Sey. Ci seen imam bi ku fi nekk Mbàkke, jël na ab délégation boo xamante ni depuis suba ñi ngi fi woon, ñi ngi ànd ak ñun. Te xam naa dañ leen di féliciter si loolu. Maanaam nit ki invité la nga ñëw wuy si ko, defe naa loolu moom amoo santam, amoo ngërëmam, lu dul da ngay ñaanal borom bi. Kon mbokk yi, incha Allah, Oustaz Muxtar Sey, فليتفضل مشكورا. Wax ji du gudd ndax sunu xol dafa sedd. Ndax fi mu sedde mooy kenn ku nekk xam na ne lislaam benn la, ñépp ñoo ko bokk. Amul wolof, amul saraxule, amul soninke. Képp koo xam ne kii li sunu borom wàcc woon ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, jaar nga ca, yaag sa morom amu leen war. Te loolu jataay bi wane na ko. Abdou Khadir mi nga xam ne mooy nekk ci daara ji it wane na ko, ndax Faas la jànge, daara si Adi Touré. Ñëw fii samp daara, bi ma fi njëkkee ñëw, fekk muy jox gone yi ñuy añ. Sama yaram dafa daw, ndax damaa xool, xàmmeewuma ko ak daara ja mu génne woon. Nga xam ne loolu am na solo. Loolu nag, ñu ngi koy sant ay waajuram, la tàmbalee ca Baye Samba ba ci Pa Isaaxa mi fi mujj. Ñu ngi leen koy sant, ndax nit yi lislaam lañ. Jataay bi wane na ko. Kon nag, Yàlla leen Yàlla yërëm te yàggal leen ci suñ gannaaw, ci barke Sëñ Tuubaa. Suñ xol nag sedd na guy, ndax lii dafa neex, dafa rafet. Samp daara, nit jàng ca ba mokkal alxuraan, ñëw di ko tari ko, ñu dégg ko, ñëpp xam ne ñii mokk nañ, loolu dafa am solo. Te alxuraan ci la lépp nekk. Alxuraan mooy lépp. Wax ji du gudd, waaye sunu borom wàcce na ci alxuraan 1000 yawma yu manqué ñeent. Te yawma ju ci nekk, benn bis boobee moo ko tax a jóg. Te kenn ku nekk war na ko xam, xàmmee ko, ba xam na muy jaamoo Yàlla, xam na mu koy rafetale, ndax bu demee ci bis ba taseeg sunu borom, sunu borom xaare ko àjjana. Te itam ki xam alxuraan, di ko xamle, mënee sutu koo fay. Ndax alxuraan mooy lépp. Wax nañ ne bu ñu xëyoon ci suba ba jant so, te tudd ñu baatu alxuraan, asamaan dana tàmp ak suuf. Kon nag, képp koo xam ne kii yaa ngi yëngu ci Alxuraan, war nañ laa jàppale, war nañ laa dimbale, te kenn mënatu laa fay. Sama xol dafa sedd ba kàddu gi mënut a gudd, waaye ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sunu Borom Yàlla yàggal daara ji, te ñi ciy jàng ñëpp mokkal ba tari comme ñi ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax. Yere. Est-ce que n ga na ta xanti mu ko ba? Ken mulla xani ŋoriya. Parce que sere na du koy soro, a n posa na ŋo soro ŋo ko. Allahu subhanahu wa ta'ala ga na fo kini sere, an da tangana soro ko ay. Alhamdulillah, yonkinten cuyi ko nanti alhamdulillah. Amma a bure, amma a fo sere. Muhammadu Yani. Wa Allah tigana na Allah mama. Sedan na ko be gi maxa. Hado met saxo, ando serten ni be ni ga yere. Ala siyax jogu firinde mpalle. Abdurahman o ga giri Jawara, o ga ri yere. Lemunu ku o ga duwanga meda. Mpa Bakar Drame ay kafinoya. Ndi lemunu ku su ndi taxundi. Nanti danga. I ga na ti Ala Samba Drame ka Jawara. I na ko tirindin. I ga na ti Ala Samba Jogu ka Bakel. I nan den ni minna i ti yere. Nti ga na ti Alhaji Buna ka i ti yere. Nti ga na ti Ala Siyaka ka i ti yere. Nti ga na ti Mamadou Yali xa kan ni minna yere. Soro be ni ga nta Mamadou Yali. A do ku be ni ga tu, o nta jaabindi moxo, o nta tirindindi moxo. Nti alhamdulillahi rabbil alamin. Nda Allah tiga, o ga kibe murunu, o faga siga baranya ile. Gajaga, manga farsafe ke kamma, xara ɲimbe ko intoya. Ku be ni o ga ɲetini baye sina mirmara, o sur ken dabari, na sappe ke tara. Alhamdulillah, safo kunte gilon. Xa hadamarenmu, o na ro ɲange tarixin ŋa. Parce que n ke ranta tini qala Allah, qala Rasulallah, xara ga na ɲi laga danga n place feti yere. Wala n place ŋa ni kebe, na xen pintuwa ko ɲaxamala ɲani. Xa ɲaxamala ko xana tude sigire xe ɲane, girno ko ɲane, gol ɲam moxo ɲane. O ga ti o na xen pe ɲange tarixu. Yonginte su ga katu sikki kati ɲangen ŋa, doloke be ga ŋa na kulorun kinna ŋa. Nkaw Jakar Dabo, anti yilli funce i ga na ro betman kamma, anta, anda har siro, anta ɲana nafa. Ay sebo bane femene, fofo suwani ken. O ku mani be ni ga taxuni yere, a do ku be ni ga nta taxuni yere, o suwan ka fina Allah tiga. Ɲange kulor na manne, jaxa hadamarenme, tabiya bane sere. O renme ɲani Mbake. A faga sigina wal fon kannu ko yere. An ga na wal folle mu ɲimme sigindi nanti na kuko. Selew ga na kata kon yogoranto ko. O ga na ro loqatul arabiya ɲa. Arabun kanne. Soroy ka fini lemunu ku. I ga na sifanda arabun kanne. An ŋa tunu nanti kude i ya arabu mu. Mais arabu misar. Tafsir safano nti. Sere ŋa na ɲa ŋa xannu 10 ya muku. Soro 10 an ci kiya place ŋo. Bunaremu, Siyaxaremu, Sambaremu, Jawara Kando Yerka, a su alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Mamadou Yani, fumbe ga ɲo maxa, Allah ra tuwaxun kina xaya, Allah ra diplôme nin kina xaya, mais diplôme ni ku xaligi tonto falliya, o dara nin tel falliya, interini yere. O ra Allah tiga, dara ni beni go maxa jamane. O ra Allah tiga, o ra Allah ɲaga xadi, dara ni kunanga bo o maxa jamane. An ke nda Allah to, an da Allah faren to, an da golɲa moxon to. An ga taxunu falle, o ku beni ga yere, o ga nta Allah faren moxon to, o ga nta Allah dalen moxon to. An ga na ri kota mbe, an ga na ta ŋo jikundini, o danga janga de. Xa o ra Allah tiga, xa ga telle, xa ga rin, Abdou, o xoxone ɲani, o remme ɲani, vraiment, a ga kebe kamma, ay lingono suda. Bon, misale ɲani, o na soron cimmandi do finiyo batte. Xati Ablaye Mabo remme ngiri yere. Na Alqur'ana xara. Ablaye Mabo faba. A ra xutubande ben. Ablaye Mabo kore ke mumanti. Alhamdulillah, Drame kunda, Drame kunda bane kiyan. O ga kebe mul Cheikh. Xanan doroxoto xano dema, lemunu ku o ra ga sebetini moxo be. Lemunu ku i ra ga ɲana darani ku noxo moxo be xara ɲimbu kuya. O su ra ga fo kita, o ga laxamini me danŋa. O yi duwan xa danŋa gundo a do bange, O ya Alla ɲaaga lamunu ku danŋa, i ga ra me raga moxo ke be, Alla ga na gilondi, Alla ga na sahara noxo. Alay Muxtar Drame, o ra Alla tiga, o ra Alla mama. Dramen Kunda Jawara, Dramen Kunda Jawara, Dramen Kunda Bakel, o ya ni saxe, o ya ni fabe, o ya jikkene me. Alhaji Mamadou Xumba Tanji Gora, o ya ni nawarini, an xirsaxu, an pa yer gil suxuba do wacce naxa, gillan nan taxu a do wacce naxa, an ma gira an batte. An ŋuyi ke kiɲe noxo be lenki, an ken na li o ku sagata, ken ni Alla dale fare njabe ɲa, ken palle an ke haju an ŋa lenki ga fati ke. Xa an ŋuyi ke ma dangi Alla dale fare njabe. Fofo ga giri Jawara, fofo giri Jawara tana, an ga ri yere, o ya nawarini, o ya mamana, o ya tigana, xa na nawari. Lemunu ku ta xa na nawari. Kal furuku, Alla ga na yampi maxa, Alla ga ni nema. Sefen curantu koŋini, sefen curantu wasene koŋini, ko muri fonke niya, Alla ga no da xa wurgi, Alla ga no da xa tanga. Ke kande sibi mbe giri sefe wacca. Ay mer ko nanti i lenci kandi ɲani ke ga Qur'ana tanga. O ra Alla tiga, o ra Alla mama. Me kandi faba, sere be ga tu. A ka fini yelli ngar battano ɲa, a ka fini yelli ngar sigindano ɲa, a ka fini yelli ngar demandano ɲa. Kelle me gana tanga Alla di tunka xun, an xawanto o na ken félicité, o na mama, o na tiga. A na courage mutu ku be ne be toxo ma xadi, har sadi a xalisini ko a ni ro Alla kille, ke ɲa nafana duna a do lahar. A rin xay xay, Mamadou Yani, an dan xono, i xa nawari, i xa mamana, mamanden dangi yan palle, i xa courage ni, i ke me ka fini parité ni quoi, i ka fini xay lenki, i ka fini xa kumbane. Ibrahima Sumbulu mama, Alla ma xa teweni, a xari faren xayri, nanti duwan xadanga, i xa nawarini, i xa mamana. Gajaga xorondoro ko to na memu, memu ke ɲan soronde na kani, memu kumbala xo, a no yillanin falleya. Walla ɲagana Alla ga no suturu duna do lahara. O tampille wujune yimma xayere. Bani demandu ɲa, sere sukan kat kebe da ande deberi. Ken tampille wujune a gir kande sibi ɲa, nanti na kina xay Mamadou Yal xana du demate. Xana xa mukuni bismillah. Ibrahima Sumbul Sumare a ro wujunu filli kinoya. Nan tona kina xaya xana xa mukuni ndemate. I me ma ta kita, i ga na ta kita, i ren ka fi xaya. Xe i ŋanni nga xa kamma. Alla ga na xeer ɲa to, subhana haqq. Na. Imma Xujay Jaxete. A tona kande sibi mama. Fofo ga ke dara. A ri ke tiga. Tiganden daga ada. A kitten ŋay. A tan ŋay. A yaxen ŋay. A ga na kere maxa suntuga dilli. A na ille xalisi nduralli ten nanti na ko dina ke ya. A na arɲaŋa Alla da, Alla na tuga. Alla ga na barke saga batte. A jakkinden do tiganden daga ada. Sere fo gabe ya maxa. Alla nta bagandi. Alla nta karine xa. I ke ma Xuje Jaxete. I ra nta tugana di yaqe. Selli ga ɲa lemunu kuda saxe. Ali ŋoni mani xadan. Bani na ri na fo bagan. I na fo ko. I na fo debari. Ken ma debari ke dan. I walla tirindini da. Allahumma amin. Allahumma amin. Sixu Jallo kore. Maymuna Jallo. A do Gucebe Jallo. I walla tigana. Yalla Samba Jogu tigana. I Buna tigana. I Siyaxa tigana. I Abdu tigana. Iyo, i kundo koreke. I xalifen Alla di tunkaxu. Fabeni ndaga. Ku fabeni gar kebe kita. Sixu Jallo da. A giri laniya. Mukke ɲani. Ir fofo ɲaŋa da. Kallanon kara. Biranon bire. Harsa i mi jikke mbaga Alla di tunkaxu. I xalifen Mamadi kore. Duna do lahar. Lemunu ŋi maxa de. Woy xalifenu me. Amin. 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 Allahumma amin. Insha Allah. O diga mun kuwa. Kana yam po maxa, insha Allah. Shukran. Ya xa, alhamdulillah, an ke Mamadou, ndi toro ni de. Fo be na ko min namu. Ndi conno melli, fo be na ko min na katara ni conno me, fo be na fana. Ndi tan xare, ngana ta mu ta be do Allah na baraji. Kendo nene mari nan tin ngana ko kiyari no nga ko ngara. Do ke mari de. Wallahi Allah ga yindi. Nga ne nga ne tan nari na terinke kebe na ko min namu. Nari na terinke kebe na ko min agi na bana na nari na kala. Dit ke bana ta mati diga me ma ko. Ha, diram kunna kun tuwante nga xay. Wallahi tuwante nga, wallahi tuwante nga xay. Haga ke bera be ne nga mo na ke bera me kita. Duna bera ɲa fay ke, aljanna bera ɲa fay. Aljanna di lungoye. Aljanna di noye. Anta kitene aljanna, anta kitene an ga ma jonga duna ye. Aljanna golle ɲa fa, kalla kan na wasu jonga di aljanna gollo. Kalla ko nan tira wonna min tira mo. Ko ngar ko mo, nabi kan be mari lan tira be ko mo. Kan tu kan tema kay. Golle ke be xaga debar kun sa wallah an ga ni kay. A sembe gani na ko mani na debar. Ne ke ɲa bandi. Hari ngal lengar hakke tuwa kita. Ngal tira be lan ta kada. Saka mati o ke. Ngara foni me kebe da kendo ke to be xaga senen tabar. An tuwa tan ga ma xoni de, wallahi ma xoni, xanu ma lan xale ke de bari. Su xeda. Jama ke le mun na ya fay ma. Illo kun ni me halali le mun. Bane ke ne do go sa fa bane ke le me. Bane ke ne ni me le ni go le me. Kun na ya fa ge ma. An to xonna ko kan ni ma nga tere ne. Xadi sumpundo xati ɲani. Nke ma Xumba Jaxo. Ada xa kumpa bani, awa, ala ya Budarame, di ko kono. Imama ni pille ani saxe fa bin nambo jawar. Axa to fo awa kan sumpundo xati ɲani ma to. Kawsi axa to wani ngani te ngida sa ngida sa. Kan bale ko da banda ma ngida ngati ko ko ba. Ndeni ɲan xase, ana ɲan ko ɲan xase. Danga ko kutu ko to. A ko da be wala har ko duri ko wone ke nanti. Jani ba so wori na jawara kata bakke nan daga wara ko woni, nan daga wara ya fera. Jani ba so woni ko ko lengi. Iga kebe tu, mate nga ta kebe tu, ɲa ko ra tu. Nga ta ko kebe ra lengi, ɲa ko ra tu. Ɲa bera ni kebe ra. Allah gana khasira, Allah gana khade. Xana duwangi xana Allah ngane kebe mala ti mani. Ya ke bana mura, sallallahu alaihi wasallam. Jazakallahu khairan ya Cheikh. Angiri Jawara. Dibi ndar tan sere be ga yere, angiri yere, alli do Jawara. Allah gando dema golle ge timmande. O ga kuɲinden joppan noxu be, o gana giri Jawara de bunen kuɲinden ŋa, o na Jawara modinin kuɲi, modi golle ɲa. O na Jawara xabilan kuten jo kuɲi da batte, ɲaxen pay Fusen Suti, maire de Moudéry, wala no kuɲini, ti maire ku danga. Wala autorité su ga yere, o ya xasu kuɲi ti autorité toxo. Ken gana dangi soro be ni geri yere, sere su ga yalli Allah golle ɲa. O na duwa wo yimmeni da, o na duwanŋe joppo o mani, a do gida ɲaxaru, a do o yakku. Bana lemine su ga yere, o mani yandi sara, o yakku ɲandi sara, o romu ɲandi sara. Duru xote ke sembentu, xaranŋe ke nan kati ɲano dan xaranŋe, a nan sécurité, o nan duwa o mani a da, a do o yakku, a do o gida ɲaxaru. Bana xaranŋe ni a maxa lenki. Yan tan xaranŋe mun nan xoto yugu. Wala o na suxe diya, lomlu kura ga toxo ke kiti moxo be. Jawara mairie ay xa kuɲini kuɲinde xalisen kamma. Nda soigner done. A giri voyage ɲa wuri wuri, ay da Jawara. Keme, o da toxo Jawara, école 2. I xa fa keme ya, o surante toxo Jawara, o surante rini Bakel, a ri nke délégué. A ti ŋa na ri, Mamour Yal Dramé, an da xoxono, i xa kuɲin ti Allah, i xa kuɲin tu sumpu. Ke be giri xara xa xaytu nan xotiya. Wala sumpu ke, o na ngol ɲa ke ɲa kamma, o na mele ke ɲa to, ke na kati bereki. An ga mo mele sumpu ke me to su ga maxa berekente. Wano pa ta ko ne ke tu nan xotinga. Wala Jawaran ko be ɲa ke xa yere. Allah ga no xa dema golle ke kamma. Manani ko ŋere, yelli ngaran ko ŋere, mudeni ko ŋere, kungeni ko ŋere. A su yere. Korontu ko to na me dema dina ke a daga sembe kiti moxo be. Angiri sefe, Samba Joroba di nkawu mbutu wa fat. Lege xa digamu ŋa. Digamu be na geri ko. An ga na xara an do diplôme ke, an ga na daga extérieur ɲa. Yere ga ma fo kita, ay ko fo toxo. Mais Allah do dema, Ala Jabu Dramé rumu, Samba Dramé rumu, Buna Dramé rumu, Cheikh Dramé rumu. Allah do xa dema, Allah do xa sukuri. Mamour Yali, doctora, Allah do da sukuri. Allah do dande ma muɲe a do seberiye. Duna no xusu Allah do no dande Allah ga telle. Mais ke an ko no gille ke fini. Xasuna ke fini ngile ke base xa deberni. Ay ko xasaro no bergira xali birandi. I ga na bire xabureni noxo ŋa, neman do neman kamma. Abdul Khadir Mbacke. Lem la lamane, an ŋuyi malaga noku, Allah ga no dantanga. Allah na xeer ɲogo dantanga. Allah ga na ɲogo sara xaru ku pata, xanu ye kamma, jomu kamma, sebere ye kamma. Abdul Khadir Mbacke, Allah ga no dantanga soro de lem. Allah ga no dantanga saran konno Abdul Khadir Mbacke. Lem la lamane, Allah ga no dantanga yade ŋa. Allah ga no dantanga dinkoye ŋa. Allah ga na ɲankandi. Allah ga nan ko pi ko Mamour Yal moxo. Mamour Yal fa sabarinte ɲani. France, angir Mamour Yal giri ler so a giliya. Abdul Khadir Mbacke, an da ŋaxiri beri toxo, Allah ga na xa dinkondi, Allah ga na xa fumondi tuwano tuwano ŋa, seberiyen kamma. Allah ga no xa ta ko koy taw. Du ko nta hunter de. Ban sere su geri yere, a li supu ɲa li ta Allah. Allah ga no xaddema. Jamu Dramé won don xadanga. Wona dofon monsieur le maire Sokonu quoi. Allah do taxelo quoi. Finku tenga wona kinalla ya. Sere be, sere be, nger ko a geri sere be toro. Anna bi maxa talla, hadamare mene ma timme. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa anti maxa. Comme sere su ga ya killiyana maxa i ga kinanga. O yalla tigana yalla mamana. Cheikh Adama Traoré Gambale. An carano. Iri me ŋutu tanga lenki. Sage xadi sewo an ga kafo be noxo. Sere ŋa na ti li o nan kafi. Hakka fin fuwa kamma yo. Alhamdulillah. An jammu fati Dramé. I xa jammu fati Dambale. I jammu fati Traoré. Xa jaxa silamaxun kappe. A na kappe ŋo. Mais demanden kappe ŋa, gajanŋe ga fe, a na kappe ŋa. An cara yaxaru beni ga baraki, i ga giri Jawara. An cara yugu beni ga yere, i ga giri Jawara. I susu a mamanden nan kiɲana a do Met Saxo, an do Mamadou Yali do kore ke mumancu, Jawara kando yere ka. An do sarge be xara dome, a hankay, xaga fate me xaburun pate bakan. Cheikh Adam, an ɲa golle ɲa Dakar, an do golle kita ŋa golle ɲa. Mais Dramé kundan ko ŋa safanda, an ti buci gunnen cinen kotondi, i na kanin cinen kotondi. Alli an ka fi Dramé kundan ko, an di golle ɲa ŋa dome, i mara xe kita ŋa, i ran tiga, i dan mama, sage xadir barkan coxondanda. An carano, i ti duwaŋa Dramé kundan konda, a wuro a kiye. Alhamdulillah, Allah gar kebe kinan, soron joppantunu, walla ɲagana Allah ganna tuwaxu ke barke, an do Jawara sudan, an do Bakel suda, an do Dramé kunda suda. Ken dangi an palle, an carano ira an bloc kininga, an bloc ya fagani ke. Ima ŋuɲindan, nkanto ŋuɲina. I ti Dramé kundan ko xana du dema ten. Fi sabilillah, bana lankallen. Bana ibn sabil, tuwana murana, a do kebe ga tuwana murana nafxana. Tuwana murana ke, a do tuwana murana ke nafxandana. Nafxandana ke ya, a yan pos tuwana murana ke. Parce que a ga ma tuwaxu ke, a rante ke ta, tanka a ga ma nafxeya. Donc, ken nafxeye kunga, a baraje ŋa sarano kuda, walla ɲagani danga, Allah ganna xeer ɲa toso. Ken dangiyen palle, wa yaxare ke bere menga gir siga ga sefe yere. Yaxanne ke be gir Qur'ana xara o maxa yere. A mama ndo xay xay Dramé kundanko, nanti duwaŋa xadanŋa a wuro a kiye. Kebe ga ɲeŋi, a ɲeŋi soron curumugu. Bani sere lay kuyencu busun sere. Illa maganta ɲa an ga na seren xaraŋundi. A ɲa français, a ɲa arabe, a ɲa xanne su. An ga na xaraŋundi. A kuye ke, an ke lantaxa ke ŋutu, Allah an ka ta wutu. Donc, ke yaxanne gar kebe kita, a tuba di ɲimme. A da fitene ni, i be ni ga noxo ŋa, xa ga tu, i ga tu, i ke kisimare ke ga sigi yere waca, walli remme ke ga sigi yere waca. Na Qur'ana xara be suna mugu, fo yaxaren xan, ke na loxo jamane ke, a na loxo soro ku noxo. A sababun kite xaya Dramé kundanko, yalla tigana, yalla mamana, i wo duwan xada a wuro a kiye. Kiyano ga kiɲanda xa, Salmat, Salmat Karim, a digamunu ku gatoni kiɲanda xaya. Yo, ar kanjiya xaya, digamu ku kinin. Abdallah Dramé, yandura mama nando kore kesu. A do xabila ke kuttencu. Wuro ŋa na ro. Abdallah na xe. Insha Allah, maga sagen wini kake. A ga tuwaxu ke rono delle ke. I walla tigana. Ke tuwaxu be ga kite. Allahumma amina. Allahumma amina. Allahumma amina. Allahumma amina. Tanja. Amina Allahu ya Rab. Wala Allah ko mera wujune kininga nan tay ka finu golle ke, wona ka fu golle ke, insha Allah. Yani, ma o fa ke digame ɲani, soye nga mumude ni fogo, ma soye nga fogo kontinanga, soye ke ande kenci. Donc, lenki sere suwe ra mutten pakka ɲani. Sere Hafsa kundu ɲani, o axi lemme mpaba xore yere a ya geni Ablaye Mabo, o da suwaɲi dome. A ga ɲi birene lenki ke baran fudu. Xa lenki Allah ma towende kala ɲande kenya. Allah ga na timande ɲangara nga tekenga. Donc, o na kini faba xorenga, a xani soyen koy, lemne ke a ya faga, xogone ke battenga, kasa kundu, a geni El Hadj Mukhtar Dramé. Bismillah, tafaddal ya Cheikh. Moxo su dambe. Hadamarenme, a ma timme. Allah Tala bane an timmatten. Ken ɲa ni way ŋaniyun dabarni. Ŋaniyu kunan katta timmene. A ken kitene, a ken Allah Taala. Ijan a ga kobo xa dabari. O yi ɲaagana. A na ɲa o danŋa xeeri. Bawo, a ga ra kebe kon xoxone ke, alhamdulillah, a yande ke pi joppa, lemine ke na rondi xaranŋu ŋa, a ma hara saroya. Ijan ken bire a ga ra kunŋo danŋa biranbe, a linŋo danŋa moxo siri, wo sowote moxo siri. Yo, xa a timme biren payi a ma tewe. Allah din ke a teweni. Ijan ken bire, o su na la ɲaaga a da. O na la ɲaaga lemunu ku su da. O na la ɲaaga wo yimme ni da. Arno di sigondi. No di kabu paren jamanŋa. Quran, Quran, Quran. Comme o de koye. Fofo nte fo Qur'ane, fofo nte Qur'ane ka. Ijan, fare ɲimme da manne ko, i ga da Aisha tirindi, faren jikkun ŋa. A jikkun da Qur'ana. Mana, a na Qur'ane ɲamaru ɲa batta, a na Qur'ane kabe fini ɲa toxono. Kiyani wo ga n xawa na ɲaxete. O na n duruxoto, a yugo ma, a yaxari ma, sere su maxa na xiduwa. Sere su maxa na xiduwa. Et surtout sarana yaxaru ku. Surtout sarana yaxaru ku. Wallahi, wallahi, tige ŋa xada. Tige ŋa xada. Tige ŋa xada. Bawo xana yugu gebe yontono, na lemu kurondi xaranŋu. Ayo, har na ken pare ken cebatindo xada. Har na ɲogoda xada ŋa xeeriya, na ɲogoda xada ŋa suturaya. Komo meɲi kota ŋa har no sondi timeya. Ke farsa nen xane ga barka. Salli ala Muhammad. Asa i ga xaranŋo danŋa, ken ni i kapalle bo ku beni ga bakka, i gi tuncini, i tuncini da ɲaana ken ŋa. Donc, lamunu ku xali sigi, xana xa kapalle. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. صدق الله العظيم. Waxtu mu todo ko Aydaru ti axi. Tusinda. Bawno ani or ko ŋa har Dakar xalle o gar deberi. A gar tu. Ama kati tewele. A délégation di wosene na ya fa giri sefe waca waca. Nanti ayi anniye ŋa. I na dingira yugunno yaxare ŋa ga ɲaana séparation. Ke ɲaana Amedi Wosene, a kate ke sufu konŋo, na ke golle deberi. O dammane na mama. Ken di ma Alhaji Sissoko, a ya fagiri Monsieur le maire Ibrahima Baba Sall na présenté. A ti ni kuɲundun xa jofandi délégation su tewere. Muderi maire nan daga wara kati Jawara Kille Sakho. A ro nan daga wara o tata ke, Docteur Mamadou Yali Dramé. A ro saranu ku be ni su kata tebeni yere. Digan xannu be ni. A ga ri ko El Hadji Sissoko daga nanti a ni jofandi dingira ke. Ntimme maxa Soninko ŋa, i sixe ɲa ni, i digame ɲa ni. Diga laxaminte, a faranpere ni kemene ɲimma raqe. El Hadji Sissoko, bismillah. Bismillah rahman rahim. Kirsu Aissata Hada. Ni moxo ke i di njuwa. Ba téléphone ya tay ke na na ligne. Ke ɲa ni ngaro buira ko ngari. Parce que ma baka xal. Ke na ngi pale ngi be mu bi tamam maxa. Kirsu ku be ni ga yere. Dore saga na tay. Ado mori ku be ni ado tuwano. Ayo, ken dangi en palle su ko fumante, o su na la ɲaga, dara ke ta do sasana ta. A ga fara ko berti. Bakel no ado Bakel bi fon karo. Oro munga, yala hana ni nyinde. I do yinde ala hala ni la do batte. Bara ga na ɲa haranga makara. Alle menga xara. Alle menga ta na baba giri, sal wakati ki nyon jati. Wa anga kan. Parce que al fo ko wanda, kumbe nga tunanti. Wona xa wona muguro mukano. Mais ni mere mere ga maxa kage. Na ile misale bani kinna kay. Alla da foko yo yerume. O suni corona no ɲa. Kagume su anga makara hayde. Bawo na filan yin kan no ko. Wallahi. O guro mu bolle la man kunyan kan de toy. Kota su ni fo ko Qur'an kare no gadi fune nganta ba. Wala ka tiga na xamama, alhamdulillah. Alla tige ɲani. Alla tige ɲani. E sarno su ko ko ni tiga. Dramé kuta muma. Vraiment, wa xana wari. Parce que hagar ke hakile na taxundi, a jonga di a xoto. Xawa ta sumu ko le mena li dara. Dara nga muri anta place kita. Ken dangi en pal. Ibrahim Baba Yar Sall. A to ke dara, i ke dara ɲa. Bara ga muguna dara ŋa. A di tani pidu sunke go ɲime da yile maye. A di vraiment ku ina ndeme. Demba ne pati na yile wuna kine, maga na sukara wuna kine. Kella to continue. Ona tingira muri danga, tingira be anga tuna ji, tingira yuruwante. Lemu ku ime na ɲile. I gana ndo ku wari. Sere kite kan takam. Wallahi, i xara kutu ina tamba ko kerina alu sena kini. Har wata pa ke kiri le kenya. Mairie ke délégation mu mantu, a su ko mante. Mairie ndi adjoint. I digan kanu ɲani, vraiment. Xana ɲampi maxa, parce que ma kata tebeni, ngeni folle meta nga golle nga, men kata bini ya bureau municipal ke. Xana wari, gacce maxa woni. Alla ga ta ko ko tay. Waga xadi wanta ku boro, ku gollu meni ga ɲeŋi. Nde on suna la ɲaga, Alla ga na kisi a do tange ɲoŋo daŋa. Jamane ke daŋa ni, debunda, woro munda, a do ufo kolo munda ŋa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.